Ассаламу Ӏалайкум, сан бусалба йижарий, вежарий. Тахана со Янди-Гутарахь ву. Янди-Гутарахь сан ненахой меттиг ю. ТӀаккха команда цӀа яц сан, Саратове яхана. СалаӀа яхана, Бойда, Масу. ТӀаккха кхуза сайна тахана ненахойх лаьцна дуьйцур ду вай. Ненахой, церан гергарло вай дайша чӀогӀа тидаме лелош хилла, чӀогӀа ледара дуьтуш ца хилла, гуттар а чӀогӀа дика лелош хилла. ТӀаккха ненахошца а, сунцахошца а гӀиллакхе воцург башха саг лоруш а ца хилла. ТӀаккха хӀинца и зуда дийна мел ю-м сунцахой гӀуллакх-м ледара ца дуьтура вай. Делахь и ненахой, ненахошца дика хила деза вай, ненахошца лараме хила веза. Ненахой церан ларам муха хила безаш бу аьлча, вай берашна воспитание муха ян еза. Цхьа вай къамелаш дарах ца тоьа иза. Воспитание вай действиешца хила езаш ю. Вайгара дӀа вай доьзалшна ган дезаш ду пример. Вай ненахошца болу лерам. ТӀаккха тхан нана кху юьртара ю, Янди-Гутарахь. ГӀубчакхи Дамалсолт йоӀ ю. Кху юьрта, кху Янди-Гутарахь сан дӀаяхана а, хьаеана а цхьана агӀор цхьа гергарло доцуш атта цӀа дан а дац. ТӀаккха сан ненахой дуккха а бу кху юьрта. Иттаркхаллой бу аьхкий тайпана. ТӀаккха иза ненахой кегийчу нахе а, шен зуда ялочу, зуда хоржуш волу саго а, хаза боккха тайпа а долуш долу, хаза дуккха гергара нах бара выбрать йича, диках хета суна, сайна хетар ду дуьйцуш дерг. ТӀаккха иштта суна хӀана хета аьлча, хаза шортта ненахой хилара доккха беркат ду. ХӀинца оха юьрта я аха юьрта хан яц аьлла бу сан ненахой. ТӀаккха нахаца тарлуш нах бу. ТӀаккха нахана зуламе нах бац. Иштта ду, цхьавара кхерало, и зуда хӀума а лохучу хенахьа. И цунна нах дукха а хилча, ой, иштта дукха буй, изий, важий олий. Кхин царна хьогара ийзаш хӀума а дац, я царех хьо кхера везаш хӀума а дац. Хаза цхьа жимма цаьрца гӀиллакх леладичхьана, кхин хила дӀогара хӀума а дац. ХӀинца суна, например, ненахошцара юкъаметтиг елахь а, чуьра доьзалшцара юкъаметтиг елахь а, иштта массо а тхайн чу сайна гина долу хӀума ду, сан корта чу сецнарг. Цхьадолу хӀуманаш хьадийцина а ду, делахь беро дукхахьолахь долу хӀума шена хьагуш долу хӀумах хьалоцу, шен дас лелош долу, шен дас, шен ненахошцара юкъаметтиг хуьлу иза, я шен доьзалийн ненахошцара юкъаметтиг хуьлу иза, лулахошца, кхечуьнца. Массо а и хӀума шен да валахь, чуьра деда валахь, нана елахь а, цаьргара и хӀума хьалоцу. Цу хенахьа хӀинца со жима волчу хенахь, дукхаха тхан да-м цӀа а ца хуьлура, тхан дедеций, дененций Ӏийна ву со. ТӀаккха суна йина йолу воспитание основной дика йина а, вон йина а цара йина ю. ТӀаккха тхан деда чӀогӀа шен ненахошца а чӀогӀа лераме вара, чӀогӀа иштта безаш вара. Сайн деда, денан, да, нана а, церан вовшийн йолу юкъаметтигаш, иштта и хӀума ду корта чу Ӏадижинарг. ТӀаккха иштта вайга хьожуш бу вай доьзал. ТӀаккха тахана вай Вай машенний, арахь цхьанхьа дахарий, вай салаӀа дахарий мара кхин бала боцуш вай лелча, тӀаккха и доьзал вай воспитание хир яц, цундела нана яхар доккха хӀума ду. ТӀаккха нана реза ца йина волу, да-нана реза ца вина волу сага ялсамане хьажа кхийтирг яц аьлла, Ӏеламнаха хьадуьйцуш а ду вай. ТӀаккха и хьайн нана хьайх ларре терра, цунна нах лар беза ахь. Цунна нах ахь лоруш ца хилча, тӀаккха и хьайн нана ца лоруш санна ван. ТӀаккха вай хӀинца чӀогӀа мода яьлла, иза цхьа къена хӀуманаш ду, иша леладан ца эша вай бусалба динехь. Бусалба динехь а долуш ду и гӀиллакхаш, и ларамаш. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалам, вайна дуьйцуш хезаш ду-кх цу телевизор чу, массанхьа гӀолла хьадуьйцуш. И боккхий Ӏеламнаха, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан хьадисаш и гулдеш, иша лелла болу наха, шай цхьа кхечу махка дӀа а бахана, цхьа хьадис хьаэца. Иша дӀабахча, и бусалба динна дуьхьал а доцуш, и шен къоме юкъе долу и гӀиллакхаш, и болх ца лелош волу сагигара и хьадис хьа а ца эцаш, дӀабоьлхуш хилла и Ӏеламнах. ТӀаккха оцу хӀумано уже кхин дийца ца дезаш гойту вайна, бусалба динна дуьхьал доцуш долу, бусалба динна новкъа еш доцуш долу гӀиллакхаша вай гӀиллакхаш вай леладан дезаш хилар. Ненахошцара йолу юкъаметтиг елахь а, цӀийндайн зудий вовшашка юкъаметтигаш елахь а, доьзалийн, ден-ненан юкъаметтигаш елахь а, и массо а и вайна, и вай дайша лелийна долу дукха хаза гӀиллакхаш ду, и гӀиллакхаш вай, ас юха а подчеркнуть до, бусалба динна противоречить деш долу гӀиллакхаш дий, иша вай лела ца дойхьа, къам а дӀадоьдду вай. ТӀаккха къам а Дала вовшийн, Дала хьакхавелла ма ду и къам а, вовшийн вай довзийта а, меттанаш Дала кхоьллина, массо а кху дуьнен чу мел долу Дала кхоьллина, и гӀиллакхаш леладан деза вай. Вай доьзалш, вай иза лелош ца хуьлахь, вай дӀадийцар пайда бац, и вай иша лелош ца хилча. Цундела и гӀуллакх ледар ца дуьтуша, и доьзалан вайш нийса а луш, вай доьзал нийса а беш, иштта и болх бан беза вай. ТӀаккха тхан ненахой Ӏабалара аккхар, лам чу аккхар Ӏабалар долуш бу. Нах Ӏа боху балехьа, Яндикъутара хьабаьхкина бу, кхузара дӀабигна а бу тхан ненахой. ТӀаккха тхан ненахой хаьа, тхан дехой хаьа даьржина. Нахана юкъе лелаш чарех висна, воккхачарех хаза дан къамел а долуш нахана юкъе. Хачукаев Мухьаммад ву. ТӀаккха Хачукаев Мухьаммад волча а дахана, Дала мукъалахь, цуьнга иштта хетта а хетташ, цуьнга дийца а дийцийташ. Цу аккхар, кху Яндикъутара Ӏабахкар муха нийсаделла, маца хилла, цунна ховш долу хӀума иштта иза дийца а дийцийташа. ИншааллахӀ, и болх бер бу вай. Тхан дедена хьачагӀийна. Цуьнан да ГӀайтакъа, цуьнан да а доьгӀу Бачаро. Вайна иштта нах ламчохь баъ-меттиг кхин а нах хилла уьш. А тхан дедена именно ламчохь Ӏен лууш ца хилла. Халла ламча олуш ца хилла цо, ваха Ӏен. Говра букъ тӀе а диллаш, ялтахьа тӀе а дохуш, тӀехула доьзал кхаба халла юкъа олуш хилла тхан дедас. Вай, хьача тхо ма айкхо меттаче, хала делахь а дац, цхьа деза, собареш ца деза вай, тхо ма дина. Хьо цхьаъ юкъе дӀа а ваьлла, дӀавахча а бохуш долу къамел деш хилла цара. Делахь хьача йицна тӀе хьади олу цунах. ТӀаккха илийца йогӀана герло доттагӀа чӀогӀа долуш хилла и хьади. Оцу илийца йогӀа, шун ден да ву-кх иза? Ден да ву. Шун ден да ву-кх иза? ТӀехьа ши ког йогӀа, лоцна паттачу хьалакхаьчча йогӀана. КӀайн а болуш, бура йолу чӀогӀа лоруш хилла. И говр хилла, Дукха 20 етт, 15 етт, 25 етт вай эцча и говр. И церан говр хилла или. Шун ден. Хьача шуьца долчу дегӀан бусалба лайна, совцунна хӀара говр ду-кх а дегӀан. Шен бакъонца дацалуш кхаьрдеш шед дее, дацалуш дерс дее, тӀехуш яла нур дукха кечйина, и говр хьа а яьлла, совцунна хьуна и говр хилла, вай кхуза Арсанан цӀан бакъ долу. Тхан ден денера цу хьачагӀин. Илис. Нашах чу а, даже мелхий чу а, галаш дар айдалера йогӀун. Шен де герашца, шен доттагӀчунна дегӀан. Илис ела говр, илис хьачагӀин олу дегӀан. И говр цхьа бӀаьрг тӀе оцу говре йогӀура дегӀан. ТӀаккха. Аш дегӀан. Илина чӀогӀа ца лаа. ХьачагӀ цига вахана Ӏовар. ДӀа а барт ца лаа. ХӀан-хӀа, вай ара ялташ дуьйр ду. ТӀаккха шу ӀодогӀур ду. ТӀаккха тӀе а богӀур бу. ТӀаккха кхари хьалха Ӏобаьхкина, Чонкарнекъа бохуш, уьш Долакхорта хьажа, Долакхорта хьажа, Долакхорта хьажа, уьш хьалха охьабаьхкина хилла. Уьш кху кӀал хилла хилли? Хьалха хилла охьабаьхкина хилла уьш. ТӀаккха цара охьавахана хьача олуш хилла, хала долу тоамаш, хала долу тоамаш. Цига дахьара леладира, кхуза ялта леладира. Цаьргара вайна дегӀан накъостал хилла, жижиг хилла, вай кхузара ялта царна дегӀан, ялтаза накъостал дера ду. Дукхах бара а, оцу Долакхорта хьажа дегӀан, иштта деш къамелаш тхан да, иштта цуьра охьаваьлла хилла. Охьаваьлча дегӀан, оцу кӀеззиг Сеймахка ву, кхин яххана оха. Со Сеймах вер ву. Со Сеймах, 30-м году, 30-м году ву, Сеймах вер ву со. Мирослав, годы ваши 30-е яхья? 1930 году со Сеймах вер ву. ТӀаккха тхан йоккхара йиша а Сеймах вер ву. Кхаван дегӀан, яшвет. ТӀаккха иштта дегӀан, аш дегӀан. ТӀаккха хӀара Ӏовеш дегӀан, хьан нен да, хьан нен ден да ву иза. ГӀули, ГӀупчакъ хилла цуьнан цӀе, ГӀупчакъи, Хьаччакъи, Сайдир-Ӏели бохуш дегӀан. Кхо ваша хилла цхьабарш. Кхоъ бен хилла ца хилла. ХӀара ГӀупчакъи, Сайдир-Ӏели, ГӀупчакъи, Хьаччакъи цхьа нанас вина хилла, Сайдир-Ӏели тӀаьхьаяьллачу вина хилла. Иштта охьадаьхкина, иштта охьадаьхкина, кхуза на самом деле, тахана церан барт ма хилла, хьаъаш йиш хилла цара, хьаъаш кхин еш хилла цара, лам чуьра охьа а боху, и хьаъаш дегӀан. Асташ деш кхиа а йой, кхаза а кхой, ахьа а хьой. Ахьа ца Ӏаш лам хьераш хилла, хьал тӀе вахана, иштта баьхна иштта. Цара тӀехь баьхна кхуза кхара хьаъаш лело. Мухи, Яннигутар Сеймахкара юха хьаладахана шу, Дани? ТӀаккха Сеймахкара Ӏийна тхо дегӀан, 30-м году со винчул тӀаьхьа, нисса дегӀан, ши шо далалехь тхо цигара дегӀан хьадаьхкина. Яннигутар хьаладахана? Яннигутар хьадаьхкина тхо дегӀан. Яннигутар хьаладаьхкина, цигахь тхай дегӀан. Яннигутар чохь дегӀан. Нехан кешнаш ца хилла. Уггар хьалха меттигаш екъна, нехан барт ца хилла, гена йоццуш, Яннигутар дегӀан кешниг. Юьрт юха еза вай аьлла дегӀан, аьлла дегӀан, тхан бен дац, шена де кхаьччина дегӀан, керт дӀаелла, аса сайн далло керт ю, далло кешнаш. И хӀинца вай доккхий кешнаш долу керт я-кх иза? Доккхий кешнаш. Уггар хьалха цига дӀавоьллинарг дегӀан, оцу Сеймахаш бу, уьш паршо Ӏуьйнаш олуш дегӀан. Паршо бохуш вала, цхьа галава. Кегийчу нахана чӀогӀа хиъча дика ю. Хотя бы немножко шайн гергара йолу хӀуманаш де хиъча, хаза ду, дика ду, хӀунда аьлча ворхӀ ден цӀе яккха хууш ца хилча бахьана дегӀан. Дика лоруш ца хилла аса тохара хьал хӀума. Например, тхан Истархан вайх Гуьйне ву, Албак ву. Шу ваша царах, оцу шина ваша хьадаьлла тхо. Ваши? А? Илла вац? А. Иза цу акхар Ӏа а вена, цу Яндигутара цхьа меттиг е цхьа ах ма даьккхиний цо цига. ТӀаккха цунах хьайна ховш дар лаьцна дийца. Илла, и тхан ден да хьача Ӏойинчул да, илла цигара охьагӀерташ хилла, шен чара хьагӀерташ ца хилла. Кхунна ши лоч гергарло Ӏовала лууш хилла чӀогӀа. Вуйш бугӀе беснарш, цунна да, гергарло цунна гергарло луш ца хилла цунна. Всё равно яра охьа а веана, хьаъаш йина. Хазна яцна, готанаш а ахна, нах алсам а баьлла дегӀан, хьаъаш йина, гӀуллакх а дина дегӀан, цара дегӀан, оттар тӀах кӀеззиг дегӀан, эхка даьккхина а ца Ӏийна аса дегӀан. Оцо шо гергга зама яьккхина. Шо гергга зама яьккхина. Шо гергга зама яьккхина цо дехьа. Баккхийчу наха олуш дара иза дехьа. Иза дехьа. ТӀаккха оцу яьккхинчу хенахь цунна дехьа, бӀаьстенца го ца аьхна цо, асташ деш нах тӀе а вара, ларрий тӀаккха вовшийн накъосталлаш дора. Шаза асташ хьаьжкӀа хьа ма хуьлий. И хьаьжкӀа кхиа а кхиъна, хьа а яьккхина, хаза нехан санна цунах дехьа. Боккха пайда хиларх иллийна олий деза цунна, тӀаккха иллийна, илас хьалардош. Хьан узабеш хьала, хьан бахкийта куьцал шуьйцахь. Кхуза охьабохуш ца хилла уьш. ТӀаккха хьалакъой дехьа, гелбанаш ма ю вай. Баьрчча гелбанаш. ДӀай хьай хьалакъой дехьа, иштта даима цӀа дехьа. ХӀунда аьлча естан говраш, цхьа машинаш яц, и машинаш санна говраш хилла-кх. Хьо тӀе хевшаш дехьа, цхьана дийнахь ахча. Хьала а воьдуш хилла, кхуза охьабохуш хилла, делахь говр ницкъ беш ца хилла цара. Хьалакъой вахча, вуьйсохуш хилла цара. ПаргӀат говраш, естан говраш хьалакъой вахлуш хилла, ахча кхузий. Иштта дехьа, Ӏийна уьш. Или цӀаянаш, Ваши, цига суна иштта боккхийчара дуьйцуша, иштта хаздар муха дара хьуна аьлча, Иллас юха, цига и цхьа ши цӀа дехила, и меттига илли йиш ма хилли, оха Айдамай Хьажи. Юха шен йишиний, найциний и меттиг йита а йитина, юха Ӏорбаш, лам тӀера шен гергара вежарий, иша Ӏама ца баьхнехь, и меттиг царна дӀа а елла, юха хьалавахана аьлла, иштта олуш хезна. Бакъ ду аса. Иштта бакъ дий иза? Айдамай Ӏазап йохуш вара кхуза. Ӏабдурахьман йохуш вара. Оццул дехьа, дена яьлла оццу гергара стаг а дехьа, шен метта дӀа а яьлла, юха хьалавахара аса. Юха хьалавахча де, ил къа хилла чӀогӀа, къа ван лууш хилла ила. ТӀаккха хьалачарна дабара а ца луш, оцу ваьттина иза. Оцу ваьттина иза. ТӀаккха иштта и меттиг а, мичахь яцахь, и меттиг а, хьахаделла и хӀуманаш ю, хьахсарш а ма дац. Иштта оцу тӀехьа, Керимов Микаил, дӀа оцу тӀехьа деш, нахьа эр а вара хьал, иштта дӀа а луш яра и меттиг боху, иза дуьйцу цара. Ваши, а хьуна дагавогӀий хьайн деда, дагавогӀий? Ой, вогӀу де, кхача вогӀу, ца вогӀу, сан дагавогӀу. Кхача иза дагавогӀу. Мича хенахь велла? Цуьнан дада дага ца вогӀу. Хьача де, вай хьача кхална дукха ма яц, хьача де. Тхан дада 37-го года лецира. Иза чохь туьйхира тхан дена. И тхан дена лаьцна йина Ӏедал ю иза. Иза Ӏаллаш ву, цуьнга. ТӀаккха тхан да балха а ву, хе боху, хьа тӀе бу, тхан пхиъ бен белкъ дац, жима а ву, шен хан чу зуда яьлла а хилла. ТӀаккха тхан пхиъ бен белкъ дац, хьан дакъа хир дӀа гур вай аьлла дехьа. Тхан ден дада, малаш дехьа, тхан дада дӀа 37-м году. ДӀавигина. Деден метта. ХӀаъ, тхан ден, шен ден метта, тхан ден дада дӀавигина, тӀаккха дӀавигаш дехьа. Малаш дехьа, хӀун 10 чу хьан ца я дӀавахийтар. 10 чу хьан ца я дӀавахийтар дехьа, тӀаккха. Иза дӀавахана, тхан ден-нана, иза лаьцна тхан да лаьцна кхелхара, тхан ден да лаьцна кхелхара, ши шо даьлча, это где-то будет, 37-го года иш хилча, 38-й, 39-й, да. 37-го года иш хилча, иштта, оцу хан ма иштта кхелхара, хилар ду суна, гой, иза дагавогӀу суна. Ша санна шера. Тхайн ден-нана лийчош, оцу Ӏилла а дагайогӀу суна. И тхайн ден да а дагавогӀу суна. Янди-КӀотар велла? Янди-КӀотар вала, вала, цига дӀа а вала. Цига дӀавелла, вала, вала. Вала. А ГӀупчакха иза дагавогӀу? ГӀупчакха ца вогӀу. Иза хьалха велла? ГӀупчакха иза кхин а хьалха велла. Иза Янди-КӀотар вогӀуш вара. Янди-КӀотар. Сайдал вала. Ӏела церан ден ваша, иза Янди-КӀотар вала. Кхеран ден йижарий бу. ТӀийстал ваьлла лакхара Ахьмад-Хьажий, Мулла иш бу-кх. Оццарга яра, тхан ден йиша ю. Шайн дегӀара, церан йо, нана, ден нана, тхан ден йиша ю. ТӀаккха тхан пхиъ и хилла ялх цӀа йиша хилла окхеран йо. ТӀаккха кхин йижарий хилла. Церан нана, шу ден йиша йий? Юкъара. Иза тхан ден йиша ю. Хаза ца хезна. Ю ден йиша ю. ТӀаккха, йо, Инал Мажит йохуш вара, цуьнан нана а тхан ден йиша ю. Ну, ха, йиъ хилла йиша. Ина Мажит нана я а шайн ден? Ден. Йий ву? Ден, Мажит, Инал Мажит. ТӀаккха Инал Мажит шун сайган саг ма вара? Во, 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 ден. Шун сайган Мажит. Мажит тхан йишин ваха вара, Исрахал йишин ваха вара Мажит. А, иза суна ца хезна дара. А, чӀогӀа дегӀа. О, кху дехьа дагавогӀуш саг вара, дагавогӀуш вац. А, дагавогӀу, ца ваде. Ну, вуьйцуш хезна дара. А, Де, тхан дедас, ТӀахӀирас цара вуьйцуш. Шун де, шун яги некъан къонахчо вигдира, со къонахчо саг вара, тхан къонах саг вара. ТӀаьхьо цхьа жумма, и мажит дӀагахь кхелхира. Жамуле. Со тила вацахь, Жамуле кхелхира мажит. Казахашка барт бина, тӀаьхьа шо тӀебахана ша лоцур ву, аш хурбазех машен йотта аьлла, хьалаьцна мажит. Яра лазар долуш ма ву, окхана хан а деза, жима шалха ца лела. Мажит дала еш вара. Лаьцна казак ву ас, хӀунда ма вай казак. Муха делахь, Дала дина, цунна да, ешо вовшах хьалшера кӀалвалла цу хьехамаш хилла, хьуна шалта кайена, хьуна цунна хӀума ца охьа, шалта хьалаьлла, хьалаьлча ваьлча, вора хьалаьцнарш цо шалта чекхна, ала муьхь бехьа йогӀу казаки. Оцу метта чу и казак велла, на месте. Казак вийна цо. ТӀаккха, Ӏаьдда деш, хан ца тоьхна де мажитан. Хан е, хан итт шу даьхна, цӀа вена а хилла. Йо, и болх бинчул тӀаьхьа хан ца тоьхна. Дера ца тоьхна. ШолгӀа долчу, шолгӀа нарушение тухуш ма дика, второй судимость вай. Ца тоьхнера цунна цара бинчу велхье кхаьчча. ТӀаккха казакаш те тӀебаккха ца баьхкира. Цара зулам де аьлла, ца туьйхира цара? Да, ца тоьхна. Зулам де, хьеха ву, и лаца лаьтташ, бохуш, боху, кху дӀадийцина ша дерг. Ваши, я Дамалсолт варий, Дамакиев? Вара. Иза хьол мел воккха вара, цунах хӀама дагадогӀу? Дера догӀу, дера догӀу. Ду шен дегам. Дамакиев со дегӀан 8 шо воккха вара. 8 шо воккха вара. 8 шо воккха вара. ТӀаккха хьо 30-й хилча, 22-й годе тӀе Иштта, 22-й вара, кхин цхьа шо яра. Ши шо хилла тела, хи разница яцара. Оцу дегӀана тӀаьхьо яьллина ГӀубис. Оцу Дамакин нана. Нана шен зуда кхалханчохь дац. Цо вина вара яра. ТӀаккха оцу тхан деде, оцу вежаршна йолу чӀогӀа хьоме лелаш хилла Дамаки. Дамалсолта тхан ненда ву иштта, ладугӀучарна ховш долуш. Сан ден шича ву, сан да иза шина вешин ву. Иза ГӀубин ву, сан да Хьачохьин ву. ТӀаккха иштта хьабаьхкина ву иштта. Яра муха вара аьлча, лам чохь лелара цара. Оцу жаца жа дац вара хьалавалийна хилла Дамаки. Лам тӀе хьала а веана, цигахь де жаца хилла аса. Улбе, Умалте, Бомб-Торх Ӏела йохуш. Вежарий бу уьш, Юсуп-Хьаьжи, уьш вежарий хилла. Царна чӀогӀа веза Дамаки. Оцу кӀанехьа Мухьи дагаву вай? А, во де, во. Мухьи, сиха йогӀуш вара, Эльзхоци йоӀ яхана. СайтӀахьмад дас, сиха олура цунах. Иза яри кхоъ вахана, цунах лаца. Лецаш Дансоц оцу, лецаш Дансоц оцу. Кхоъ оцу йогӀу Дансоц. Улвийни, умта хасета, Дамаки оцу. Янник оцар бен, нохчо вена, нохчо Ӏаветтар ю аьлла бахьана хилла яра. Ма аса хьан ма дийцара. Дела бара дан йогӀу иштта. Лецаш оцу вохуш, лецаш оцу, лецаш оцу. Баккха а вон йогӀу умутани, яра жаго шен мала шура, уж де ду, уж де, жаг дор де, вес тавера Дансоц. Иза суна хаза дара, ваша, иштта чӀогӀа тхан ненда Ӏакхийтарга чӀогӀа летта олуш. Ӏакхийтарга летта олуш, вана Казахстане, йоккхачарна, оцу со гӀас вацара. Ткъа дегӀан тоьлла ма вацара, хьуна дерг боху? ХӀа, во де, тоьлла вацара, дегӀан жима лоху вара. Лоху вара, тоьлла вацара, абсолютно. ГӀазкхи летар вара. Ког боцуш вара хьуна, армин цӀа веана цхьа гӀазкхи, тӀехьа ца вара, иза дац цунах. Оццо шена дуьхьал ца гӀас вара Дамакис. Даш ког бара цуьнан. Дамакис хьала, оцу Дела волу даш ког болуш Дамакис дӀалаца оцу хьожа. Хьан кхоссар и Дамаки, кош ма хьашира. ТӀаккха хуй даш ког хьалоцу цуьнан. Эшча ваха мийна. Я дагбан ца бо зуьйра. Эшча ола летта. Сали вари аьлла чура. ХӀа? Оцу Салис олар шега аьлла, тхан нанас дуьйцу иза сих-сиха. Аккхар Ӏаваьлла волу саг, шен Ӏатухуш цхьа саг вацара, цхьа Дамалсолт вацара олий. Олар олий, Салис. Йо, аса Сали чӀогӀа курсаг ву Ӏаламате. БайъакъаӀ, сан окхул воӀ ма ву ас. Вуьйцу цуьнан ден Ӏази ву. Байсар Ӏази ву. Байсар Ӏази ву. ТӀаккха яш хӀоттахь, Дела долуш дерра Ӏалелай ва Дала, сари вийна. ТӀаккха хӀун ду кхо? Ӏази дадай дейиши кӀант ма варий, дай? Хила шичи хила. Да, шичи. И шичи, иза ховш ву со. Латар дегӀан, латар дегӀан, ца латар ца ли. Хьалатан цо дегӀан, Ӏалелай ва дегӀан. ТӀаккха яр чу Ӏалелаш дегӀан, кхин дама со латар, ца ахка вац, яр ора дегӀан. Ӏази вац оцуьрчу. Там со, тамашийна са гора, тамашийна са гора. Оцу Дела хьан дигахь. ТӀаьхьа а Кушмуре вовшах летташ дегӀан, Котертера. Мухьдан йохуш вара, чӀогӀа онда яр сан цхьа плотный онда ца гора, чӀогӀа цо. И цхьа Мухьдан воцчо гал ца ваьккхинера ши оха дан соц. Бийгаш чӀогӀа болуш са гора ма олий иза, ваши? А, бийгаш вош, бийгаш. Бийгаш бина цара. Вай Мухьдан бу кхин жима. Таса лоха. Мухьдан де ву? Ву, тхан ваша. Ву. О, ву де. Так. Вай молча Ӏобалийра. Дан соц Ӏобена хьалха. Ваша чӀогӀа герга ма ву дан соц. Ткъа ду де вахаш вара цхьа девеши кӀант. Иза баш хьаийна вацара. Дамаки Ӏама веннех хоттара дегӀа. Дамаки Дуда мичахь валлера хала? Ткъа Дамаки Дуда, Дала Къудус, Ӏадда Къудус, ца Къудус, хьайн валахь девеши ваха везар хьуна, Дала везар ма везар, хьуна везар пайда ма бац хьуна. Молча Ӏобахкина иштта. Дамаки иштта лоха а волуш, дӀаволуш хьаэца Ӏатта хилийта де хьуна. Ши гуна тӀе хьалхарч вала ши гуй. Лоха ма вуй яр? Вуй. Яр Ӏехина йоӀ, я цхьана яниг ву сари аз йоӀ. Кхунам йо, из Анис. Анис. А, суна йо. Анис. Йо. Ӏехина йоӀ, я йино. О, ваши, дӀаву цхьа вай ес вала, ат бахар ват ма вала. Та дан со, со. Ну, да, не, эци, гуши, ну, да. О, а бир, да. Да, я, я. Анис. Цу вуьйцу, я здесь, бежишь. Цхьа цхьа иттихала бежишь, алма, да, бежишь, бежишь. انتظريني، انتظريني يا قدساه، انتظريني، سأزيل سدودا وقيودا وسأمحو رجس الصهيون. انتظريني، انتظريني يا قدساه، انتظريني، سأزيل سدودا وقيودا وسأمحو رجس الصهيون. يا قدس أنا ابن الأحرار، لن أرضى الذل أو العار. يا قدس أنا ابن الأحرار، لن أرضى الذل أو العار. قسما بالله الجبار، سأكون فداك فدا ديني. قسما بالله الجبار، سأكون فداك فدا ديني. انتظريني، انتظريني يا قدساه، انتظريني، سأزيل سدودا وقيودا وسأمحو رجس الصهيون. دنيا الأمجاد اخترناها ودروب العز عرفناها. دنيا الأمجاد اخترناها ودروب العز عرفناها، وسنمضي في إثرك طه، للنصر طريقك يهديني. وسنمضي في إثرك طه، للنصر طريقك يهديني. انتظريني، انتظريني يا قدساه، انتظريني، سأزيل سدودا وقيودا وسأمحو رجس الصهيون. سأعود برغم الأشواك، سأروي بالمجد ثراك. سأعود برغم الأشواك، سأروي بالمجد ثراك. سأحلق بلدي بسماك، وبقلبي حب فلسطيني. سأحلق بلدي بسماك، وبقلبي حب فلسطيني. انتظريني، انتظريني يا قدس. Дала вогӀийтахь, йиъий дийнахьа, акхдарх цхьа дийцина хӀума ду тхан. Дала мукъалахь, цу акхарх цигахь, цу лам чу цхьа видео яккха иштта нийят долуш ву со, иншааллахӀ. ТӀаккха шайна цу хьажа а интерес йолчу лам чуьра видео. Иза пропустить хӀума ерг йоцуш, подписаться де. Дала мукъалахь вай камел йолла. Хаза видеош егий вай. Вайна ховчу барамехьа, иштта цхьацца хаза хӀуманаш дийцар ду вай. Массо а сага идеальный вац, цу идеальный воцучарна юкъе цхьаъ со а ву. ТӀаккха сугара цхьа иштта ала там болуш, ас цхьа аьлла дисина хӀума деллехь, къинтӀера довла. ТӀаккха цхьа нийса доцуш, ас цхьа галдаьлла хӀума аьллехь а, суна къинтӀера довла. Дела реза хуьйла, Дала шеда дойла, Дала ийман чохь нийса дойла вай, вай доьзалш. Ассаламу Ӏалайкум.